Pokoknya mah kalau mau hidup damai, nih Romana Konoha, gampang. Udah, jangan pada banyak lagu, Romana yang pada di atas. Iya, eling, ingat, iya. Lo mau kumpulin harta sebanyak-banyak kagak dibawa bakal mati, kagak bakal dibawa mati, Romana mana. Makan juga paling banter, sehari 4 kali. Iya, gue mau jadi heran banget Romannya. Makan sehari 4 kali, Romana udah kenyang banget kita. Iya. Di mah apaan motor punya apaan, rumah kagak ngontrak lah kalau kayak kita orang mana. Iya, rumah ngontrak. Iya, sekarang kita yang nyari duit nih buat makan sekarang lah. Kalau besok kita libur lah kagak makan. Iya, orang mana tuh. Udah, eling, ingat, masih banyak yang susah di bawah. Lihat ngapa ke lapangan sono no, jalan-jalanan no, pada dorong gerobak no. Iya, kayak gua orang nih kerja di jalanan. Iya, nyari sekarang buat makan sekarang tuh. Dengerin dah, eling ya, eling. Au, pak pak pak.